and milk. We do pasteurized milk and we do Madila. On the beverage side, we have so Company ya rona e dira dithoto tse dintsi di tshwana dino tsididi le Madila. We have an orange squash and we have the vinegar and the fusion, the smoothies that we are making. Rengwa go kgothaditse setšhaba go reka dithoto tse di dirilweng mo gae ka seo se ka thusa go godisa itsholelo le go rotloetsa phadisano gare ga dikhamphane tse di dirang dithoto. Ke o lebogela Redipotsane, Botswana Television, Gaborone. Lekgotla la Okavango Community Trust OCT le agile hotele ya matlo a boroko a le 11 kwa motseng wa Seronga go tota go rarabolola kgwetlho ya letlhoko la boroko kwa metseng e le maloko a lone. Mokamedi wa lekgotla la OCT re Botshelo Sesinyi a re hotele eo ya Manomodombo e tla wela go agiwa ka Phalane. Thani Tsukudu. Okavango Community Trust OCT e emetse batho ba ba nnang mo metseng e metlhano e kwa ntle ga makgobokgobo a Okavango e leng Seronga, Gunotsoga, Eretsa, Beetsa le Gutigwa. Lekgotla le simolotseng ka ngwaga wa 1995 ka maikaelelo a go rotloetsa banni ba metse e metlhano ba ba tshelang le diphologolo tsa naga, mme ba tsweletse ka go tswa ka maano a go itirela madi. Ba lemegile fa go aga matlo a boroko go ka noga moro, seo gape e le go araba pitso ga tautona ya go fetola dikakanyo, maikutlo le boitshwaro. Hotele e ya malao a le 22 ya agiwa mo Seronga. We decided to invest more boroko. Instead of the same se dirwang ke ba the safari operator or dire camper within the Delta. Re feletse re beeletsa mo borokong mo boemong jwa go dira se se dirwang ke ba bangwe gore re dire dikampa mo makgobokgobong. Re dirile gore re age dikampa mo motseng. Fa o ka lebella matlo a rona re a dirile ka mokgwa o tshwana le wa ko safari. Re dirisitse letsela la ditante le go lebisa matlo a rona ko nokeng. Re ne re aga matlo a tshwana le a di safari gore o sa kgoneng go duela ko safari a kgone go bona borokofa. Matlo a rona o the a lebile ko nokeng. This is the idea those who doesn't afford the safari one, they can still lodge here. OCT me e dira jang letseno. The government they lisetsa Okavango Community Trust the concession tse paid which is NG22. Puso ba hirisetsa OCT mafelo a diphologolo a le mabedi e leng NG22 le NG23 a ileng gore le gone jana a ntse a mo Okavango Trust. Okavango Community Trust e bo hirisetsa Wilderness Safari le Great Plains mafelo a mabedi a. NG22 then Great Plains Conservation ko NG23. Letlhoko la boroko go tswang ko Seronga go fitla ko Gudigwa la batho ba ba etela metse e tswa kgakala e le kgwetlho. Selelo se jaanong se ta fediwang ke kago ya matlo a go solofetseng a ta fela monongwaga ka Phalane. Thani Tsukudu, BTV News, Seronga. Barologanyi ba moletlo wa Tere Cultural Festival ba re ba tsweletse sentle go baakanyetsa moletlo wa ngwao o tla tshwarang kgwedi eno e le 23 go ya e le 24 fa ba lekodisa bobega dikgang mono ga borone maabane barologanyi bao ba supile fa bana le solofelo e tletseng ya gore moletlo wa monongwaga o tla tshologelwa ke matshwititshwiti a batho go tla go ithuta ka ngwao le ditso tsa basaro. Moletlo wa Tere Cultural Festival go tlhaloswa ga maitamo magolo a one e le go ipelela ngwao le ditso tsa basaro ba Tere ka maikaelelo a go sireletsa go lemoga le go supa ditso, dipina le didirisiwa tsa ngwao tsa batho ba letso leo. Jaaka malatsi a le gaufi go tshegetsa moletlo o lekgetho la bobedi, dipaakanyo di kwa motshubong. Re tile go ithekisa mo go lona batsadi go tla go bata madi gore re dire trust ya rona. Re se ka ra latha ngwao ya rona re tsusulusa ngwao ka gore ngwao ya rona o ka re ya nyelela. Bana ba rona ga ba itse sesarwa, re batho ba ile gore re ba tshomi, re batho ba re nna mo sekgwele ka jalo re re nya a re se ka ra tlogela ngwao e nyelela. We are working hard to make this possible. Le bona gore Tere ga se motsana ke motso motona o leng gore dio tsa ntlha. Key thing also to note ka Tere Cultural Festival ke gore every performance, every talent e le tebe le bona demonstrate e tebe le ya batho ba Tere
e le ka batho ba qere a o bona di-craft a o bona painting a o utlwa pina a o bona dance a o bona eng e tlebe le batho ba motsana wa qere ba le seabe mo moletong o ba supile ha basarwa ba qere ba santse ba tshwere dikitso le ditso tse di tseneletseng tsa ngwao ya bone tse di ikaegileng ka ba tshelang ka teng le diphologolo tikologo le makgabisanaga sa rona ile re kopa gore batswana ba te o qere ba te ba bone ngwao ya rona ka kana re tshela ka teng go tswa gone mo CKGR mela re tabe re na le maroko rena ba re tswa kgakala re tabe re le bankanyeditse hela thata ke re pharologanyo thata mo go tse dingwe tse e leng gore re ntse re di dira ka gore e ke e leng gore e tabo e lebile go rotloetsa go godisa le go rutuntsha ka ngwao ya sesara e leng gore ke yone e leng gore tota ke boremelelo ba moleto wa kere o tabo mo diragala ko motseng wa kere gareng ga tse di tla dirwang kwa ditshupong tseo di akaretsa mehuta ya mmino ya sesarwa go etelwa ga lefelo la diphologolo le thekiso ya mekgabisa ka go farologana ya basarwa Councillor Tropo ya Francistown e tshwaragane le dikhamphani tsa kago tsa Sunshine Property Group le Quick Turf Pty Ltd go aga mabala a itlosobodutu a 5-a-side kwa Francistown kwa kgaolwaneng ya Satellite. Tiro eo e simolositswe semmuso ke Ratropo wa Francistown re godisang Radisigo ka Mantaga. Ratropo re godisang Radisigo jaaka simolodisa tiro ya kago ya mabala a 5-a-side mo kgaolwaneng ya Satellite mo kgaolong ya Bothopi ya Francistown East. Go solofetse gore fa dikago tseo di sena go wediwa di thusa setšhaba go aga mebele ka go itshidila le go rotloetsa botsogo jwa tlhaloganyo re Radisego wa kgotse ba Sunshine Property Group go bo ba kgethile go beeletsa dithabololo tseo mo toropong ya gagwe. This project is simolotse through the talks that we had le Sunshine Plaza le Councillor Troparna Francistown through the WDC, Ward Development Committee. And I would like to say that this is just a triple P model. Tirisanyo mmogo ya mogwebi le rona re le goromente wa go tshwaragana go tsamaisa itsholelo le ditlhabololo mo toropong ya rona ya Francistown. Tiro e tla lopang 3.5 million pula e tla simolola mafelong a kgwedi eno mme go solofetse gore e wediwe ka kgwedi ya Moranang wa go tlang. Mo godimo ga mo go tla agwa le mabala a mangwe a metshameko e akaretsa basketball, cricket gareng ga tse dingwe. We started an initiative 13-14 years ago to speak to people about how important sports facilities are. They promote health, maybe even better wealth. Re simolotse lenaneo la go lemosa batho ka botlhokwa jwa dikago tsa mabala a metshameko mo dingwageng tse di fetileng ka di rotloetsa tirisano mmogo le go ntsha banana mo mebileng magareng ga tse dingwe. Unites corporates, creates team building, better work environments, things for children to do, keep them off the streets. Francistown has been an incubation center for many businesses which went off to Gaborone and grew up. Toropo ya Francistown e na le dikgwebo di le dintsi tse di farologaneng. Ke akanya gore fela jaaka ditlamelo di le teng kwa Gaborone le mo Francistown re ka nna le tsone. I think if Botswana is the best kept secret of Africa, Francistown is the best kept secret of Botswana. Go beeletsa mo dikagong ke mangwe a maitlamo a khansele ya Francistown a go hathosa selebego sa toropo kgolo ya bobedi le go hetha diphatha tsa mebereko. Ke di bonye lekalake BTV News Francistown. A re bone tsa metshameko motho Ed wa o tsene ka tsone Ed malobane re bua ka di etele tse e leng gore di setse di bonwe ke mahatsha a harologaneng di re tsa maga kae mo seemo sa gompieno.
o lebeletse lehatshe la USA setseng se re buile ka lehatshe la USA ka le rometseng batshameki ba bantsi go feta mahatshe a mangwe gone ka kwa le tsweletse jalo ka go dira bontle mo nako ya gompieno ke lone le itlhomileng ko pele ka di-medal di le 86 overall di latelwa ke letlata lehatshe la China ba e leng gore mo maemong a bobedi ba tshwere jalo 59 but tse di gore di botlhokwa thata tse e leng gore gantsi di a lebelwa ke tsone tseo tsa go uta o lebela lehatshe la USA ba ntse ba itlhomile ko pele gape le ga lehatshe lone leo la China ba tshwere jalo 24 e le tsa go uta fa China tshwere jalo 22 mo nakong ya gompieno morago ga gone gore lehatshe la USA di dire bontle mo tsatsing la maabane ba dirile jalo ka ngwaga wa 2022 ka ko Tokyo ka kwa di-Olympic tsone tseo ba fenya lefatshe leo la China gape ka ha re bua ka France re bua ka America le China ha re bua ka France re foka ke bone ba ile gore ba tshegetse mo nakong ya gompieno lehatshe la France le bone ke ba ile gore ba latela mo maemong a bone mo nakong ya gompieno ba na le jalo di gouta jalo di le 13 lebeletse pharologanyo gareng ga bone le ba ba go godimo ke e seng kana ka sepe but di-medal tsotlhe tse se ba dikukwang tse di 42 mo go fitlha ka jana tswalla ka tse dingwe tla go lebogere fela mo go tse dingwe tsa metshameko mo go lwane ko lekgotleng la Botswana Football Association mo officing re bolelang ditlhopha tiseletso ya go tsaya karolo kgotsa club licensing re o lebile Pilara a re go botlhokwa gore ditlhopha tsa kgwele ya dinao tsa monogae tsa diliki tse di golwane tsa National First Division le Premier League di sale tsamaiso ya go fiwa tetla ya go tsaya karolo ka seo se thusa mo tlhabololong motshameko Pilara o kaile fa thebolo tota thebolelo tetla eo e santse e tsweletse ka go molelekwa le tshegofatso malepa ba rulagantse pego e latelang Pilara a re tiseletso e fiwang dithopa go tsaya karolo ke nngwe ya mananeo a ba dirisang go thabolola motshameko wa kgwele ya dinao mono gae maikelo a club license ra ke go rotloetsa dithopa tsa rona gore di tsamaise kgwele ya dinao ka selebo go se sirile mo go teng to run or operate clubs in a professional and with the proper governance or good governance in terms of administration. That is basically what this club licensing tool is. A re mo godimo ga mo jaaka ba simotse thulaganyo ya club licensing dipaka tse tharo tse di fetileng go a supafala fa dithopa di tsweletse ka go bona mosola wa lenaneo leo. Botswana Football Association re ikemiseditse gona gore re netefatse gore there is compliance 100% compliance re ka supa gona gore time and again or every season re dira mo go teng ke gone di refresher workshop e le gone go netefatsa gore dithopa tsa rona they are compliant to what is required in terms of club licensing or they fulfill club licensing requirements 100%. For this licensing period into 2024-2025 sorry we are still within the licensing period club licensing it's a process so June 3 or 3 June 2024 club licensing application for all the 16 teams at Premier League level as well as the 24 teams the compete more National League. O ka ile fa lenaneo la go fa dithopa tiseletso ya go phadisana o pakenya monongwaga go santse go tsweletse re le ka bojothe re le BFA club license unit gore re ba checkele before bo tsena go staging se le sa go hiwa kana go ganwa ka license right yana ha ile gore ngwe ta re mo perioding ye sentse re ba checkela e be le gore ngwe bangwe ba re thotse ka gore totala we are talking about an issue of compliance here so e be le gore ngwe re itela gore some of the applicants are gonna la ba sa fulfill the requirements at club licensing thing yana kana yo give discretion is in discretion to be precise be le gore ano ke decision e tebong ya go tsewa ke the next board which is the FIB to say nyalo na le Pilara FC ga la bona license because of non compliance. Pilara o koneteletsa ka go gota dithopa go netefatsa fa ba dira tsotlhe tse di tshwanetseng fa go tama merong ya club licensing ka se stana le seabe mo tswelelong pele thabologo ya motshameko ya kgwele ya dinao Kagiso Molele kwa PTV Sport Gaborone. Colin Kibina Tsipi Bayan Pondori le Lengoscoche ba reteletswe ke go iponela phatla kwa makgaolakganyeng a lebelo la borre la 400 meters. Colin Kibina Tsipi o feditse lebelo la gagwe la seka makgaolakgang mo maemong a boraro mo nakong ya 44.43. Bayan Pondori o feditse lebelo la gagwe mo maemong a bone mo nakong ya 44.43 fa Lengoscoche ene a feditse la gagwe mo maemong a bosupa mo nakong ya 45.16. Boraro jo jaanong bo tla lebagana le lebelo la neelano la 4x400 meters ka la botlhano ba patilwe ke Anthony Pesela, Boitumelo Masilo le Lee Epi.
fa re gatela pele mo go tsa kgwele ya dinao moeteledipele wa setlhopha sa Gaborone United Nicholas Zakem a re setlhopha seo se dira gotlhe go ema nokeng bokatisi jo setlhopha seo sa kgwele ya dinao sa bomme gore se kgone go ipaakanyetsa go phadisana kwa kgaisanong ya COSAFA ya monongwaga e tla bong e tshwaretswe kwa lefatsheng la Malawi. Setlhopha sa GU se iponetse phatlako morago ga go gapa bomampodi jwa liki ya bomme monogae re filo lekore. Setlhopha sa bomme sa kgwele ya dinao sa Gaborone United se se tla bong se phadisanya lekgetlo la ntlha mo kgaisanong eo ya COSAFA se golagantswe mo setlhotswaneng sa Group B le ditlhopha tsa Ascent Academy sa kwa Malawi, Young Buffaloes ya kwa Eswatini le UD Lichinga ya kwa Mozambique. Here is all about now giving them competitive games, give them an exposure. That's why we have now engaged in 2 days. Mo nakong ya gompieno ke kgang ya go ba neela metshameko e popota jaaka re tla bore ya Aforika Borwa. Ditsholofelo di dintsi mo letlhakoreng la rona ga re tshameke le go oketsa palo. Re batla batho ba lemoga gore go na le setlhopha kwa Botswana se se mašetla. Compete. I mean, Double Action came and compete last year and they did well. They went to the final. And we should do something similar, of similar nature. Even we want to go further and hopefully we'll win the second slot. Mokatisi William Monene o tlhalositse fa dipaakanyo tsotlhe di tsamaya ka thelelo mme a na le tsholofelo ya gore setlhopha se tla dira botoka kwa kgaisanong eo. We are going to Pretoria for international friend with Mamelodi Sundowns. Ke ona maiteko a mangwe a go supa gore re batla go bona gore ha re o tsena kwa preparations tsa rena be di hele. Re ya Aforika Borwa go ya go thulana le Mamelodi Sundowns e sa lebego sa yone se leng go godimo thata. Fa re tswa kwa re tla itse gore re ka ipaakanya fa champion of Africa. So ka bo gona to play against the Sundowns, it will help us a lot. Ha re tswa kwa tebe re itse where we should we fix, where we should we move forward ka in terms of preparations. Mo golele e simolla kgaisano ka go thulana le UD Lichinga kgwedi eno le 16 pele ba polana le sa Young Buffaloes kgwedi eno le 12 mme se gare le metshameko ya ditlhotswana ka beng gae Ascent Academy kgwedi eno le 20. Bomampudi bao ba monongwaga ba DTCB ba leba kwa Aforika Borwa kwa ba yang go tsweledisa ikatiso ka go thulana le ditlhopha tsa Mamelodi Sundowns le sa University of Northwest pele ba leba kwa toropokgolo ya Malawi ya Blantyre kwa kgaisanong ya monongwaga ya COSAFA e tshwaretsweng teng kgwedi eno le 14. Re filwe lekore BTV Sport Gaborone. Bothezo tsa ura ya bosupa re di ba khutlo go nefa tse dingwe tse di latelang ke tsa ura ya borobobedi e le tsa sekgowa tsa tepolwapi di a latela. Solfetse go tsalantse go apogile mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno go bana di batla maruko gantsi kgalagadi boroja kgalagare ga mmogo le bokone bothaba mo maphakelo re solfetse re go gantsi kgalagadi borwa bothaba kgatleng kone go ikutatse go le tsiding ka selekano sa boraro go yeng kwa bosupa fa mo dikgaolong tse dingwe tsa lefatshe lone re solfetse re go ikutatse go le tsiditshang ka selekano sa 11 go yeng kwa 13. mme ha re lebella mo tshokologo re solfetse re go kgaolong yang habe le tšhobe go ikutatse go le mogote ka selekanyo sa 31 kwa Pandamatenga 33 ko Kasane Maung ga mmogo le Shakao fa mo dikgaolong ka bontsi tsa lefatshe leno gone re solfetse re go ikutatse go le bothito ka selekanyo sa 26 go yeng kwa 30. mme ha re lebella ditoropo dingwe mo SADC re solfetse re go Gqeberha le Cape Town go bona le dibata tsa mmogo go apogile ko Upington, Johannesburg, Maseru ga mmogo le Manzini ka selekanyo sa mogote sa 26 ko Gqeberha 12 kwa Maseru fa ko Johannesburg gone ka 12. re ntse re le mo ditoropong tsa SADC re solfetse re go thiba ka bonthabong kwa Antananarivo ga mmogo le kwa Beira go apogile kwa Harare, Lusaka ga mmogo le Windhoek ka selekano sa mogote sa 21 kwa Antananarivo 26 kwa Beira ha re lebella go Dar es Salaam re solfetse re go thibile ka bontlhabong ka kgonagalo a pula fa ko Luanda go thibile mme go bona le batsamaro kwa Kinshasa ga mmogo le kwa Blantyre ka selekano sa mogote sa 25 kwa Blantyre kwa Dar es Salaam gone ka 24. Originally, we had planned to conduct the general voters registration exercise from the 1st of November up to the 30th of November 2023.
Unfortunately, there was a court case which was filed with the courts by